Neb, ua cas nag hmo neb ho yuav maj yuav nyiaj luaj thiab mas? Lam, plab npaum no mas yog tsis tau mus nqa nyiaj mas kuv yeej tsis thab luaj nws li os. Tim koj no los yog koj pheej kom muab nqa tso mus khav laub lawm. Yog muab hais mas neb yog ob tug tau nyiaj mas neb luaj xwb. Neb yog tau nyiaj tuav ntawm tes neb tso mam khav laub ne, ho kuv mas kuv tsuas zaum hais lus. Yog txhob tim koj lub nyuag tswv yim ntawm koj ces wb twb tsis poob nyiaj na. Koj hais tias, mloog kiag no, plaub no, khawb khawb plaub, plaub yog plaub, twb tsis yog plaub tawm rau rau rau. Muaj ntsaum tag npaum no pheej kom yus luaj, ntshe twb muaj ntsaum tag npaum no nws thiaj tsis luaj nws thiaj hais yus. Hais tsis li ntawd, lawv twb ntxias koj txhob kom coj mus tso mus khav laub ne, peb nqa tau los peb yeej tau nyiaj siv no los npawg Txaj Muas yog. Koj pheej kom muab tso mus khav laub, diam no tso pluag tas li thiaj laj laj luaj ntag lauj. Hais li luaj tsuag tsuag kom them tas peb qab ua them, seb yuav ua dab tsi ntxiv. Kuv xav tias peb maj mam luaj xwb, ua luaj leej hnub ne. Yeej maj mam luaj las. Maj mam luaj los koj tseem cab luaj li thiab mas. Ua no xwb yom. Koj luaj tau me me ces, koj luaj tau me me ces lawv ho muab yus coj mus xav xav tim tej tias, ua peb li thaum ntawd mas tub nkeeg tshaj, ua teb peb li noj nyiaj tais tau niam aiv ua teb. Niag teb fab luaj. Koj txhob hais kom coj ntag mas khav laub a, ces peb coj mus yuav ib pluag fawm noj ces twb tau los has. Thiab yuav ib tug ntses los peb kis yog. Neb tsis xav tso qhuav tias tso mas khav laub, tsis yog kuv xav kom tso mas khav laub es kom poob nyiaj, kuv xav kom tso kom tau. Es tso twb poob lawm na. Poob ces tsum xwb os. Tsum es koj pheej hais tias tsis xav luaj teb. Es twb poob tas ces kuv kuj tsis xav luaj. Khaus los khaus ib ce, qhov ntuj los kub cuag thiab, teb los fab li fab, ntsaum los coob. Tias luaj no. Luaj tiag, kom tas kiag no tso peb mam mus. Neb es npav noj kab tsib ua qhov ncauj mas nim yog nga nga tas li xwb. Es twb tsis muaj dab tsi noj ces kuj noj kab tsib xwb los mas. Noj mas tsum luaj ntxus nqos phua thiab yog. Qos ces dej caj dab tuag. Pom xeeb noj nqos phua mas. Neb es noj li ko mus ntxiv paj hlwb kom paub es qhia saib peb mus dab tsi thiaj tau nyiaj ho. Npaj pheej tus twg mas ua dev xwb es. Peb twb tsis yog kawm cev, siab siab na. Tsam no es yuav cas? Me Tooj, cas koj xav tau lawm? Kuv xav tau os. Cas zoo ua kuv nqhis nqaij ne, yuav cas peb thiaj tau nqaij noj los, nqaij cov nqaij rog. Tej dawb paug no ntsws ua txob noj qab tshaj, noj ntxuav mov ntse dej mas qab tiag tiag. Tiag yog koj hais tiag li koj ces kuv nqhis kiag tam sim no tiag. Yog kawg, yog ua cas hab tau noj mas. Koj ne, koj xav li cas? Xav tias neb nqhis nqaij npua ces peb mus nyiag lawv cov npua tuaj noj xwb. Hu, lawv nyiag npua ces lawv pom ces lawv muab peb ntes coj mus rau hlob Tauj Xeem lawv muab peb kaw, peb yam tsis tau nqaij npua noj mas. Nws npua loj loj koj muab nws tua ces nws tsis quaj no ces lawv hnov ces koj tsis mag tes, tsis muaj lub xav li. Koj puas txawj ua neeb mas yog li? Yog li ntawd ces ua neeb ces kuv mam ua tus nrhiav txiv, kuv ua neeb ces neb yog ob tug uas hwj neeb ces peb mus ua neeb ncig zos. Kuv ua tus ua neeb ua tus hwj neeb thiab ces lawv tua npua ces peb tau noj npua, tau taub hau npua noj. Yog los yog? Yog ntawd koj puas txawj ua neeb tiag tiag mas? Yog kawg. Txawj txawj los kws yeej ua los mas thiaj tau nqaij noj mas. Yog koj tau txawj txawj thiab kom neeb dab los thawj yuav cas txawj. Cia li tshee ua no xwb mas. No ces tshee no ces ua xwb mas. Koj sab sab ne, cov dab neeb tsis los thawj mas ua ib pliag xwb mas nplaig hlawv tas li hos. Kuj mam mam ua mas sab thaum twg nqes xwb mas. Yog ntawd thaum ua hlawv ntawv ne koj hais li cas wb thiaj paub hlawv ntawv tuaj. Yog thaum hlawv ntawv no ces kuv twb hnov kuv yawg lawv ua ces lawv hais li no kuv mam qhia neb. Thaum twg yog kuv ua neeb kiag nce kiag rooj ces neb ntaus ntua na, ces tsis kuv ntes txhawb no ces neb tso ntua kiag os. Ho yuav hlawv ntawv ces kuv hais kiag hais tias, tshaj moo rau yaj ceeb ob tug tub hawm sawv, huam kiag nyiaj txiag sab ntawd tais nto tuaj seb muaj ob co nyiaj txiag no ces neb hlawv ntawv tuaj xwb mas. Kuv tias luag peb co ces neb hlawv kiag, neb hlawv peb ntshua no xwb mas. Yog li ntawd no tau tiag yog. Thaum kuv yuav ntaus nruas na kuv tias, hais rau yaj ceeb ntaus nruas luam ob tag quas, quas qees ob tag ntxov, ib yim yuav suav ras suav neeb tsov no ces neb koj hwj ces npawg qaib dib ntaus nruas xwb mas. Yog li no mas yeej tau. Yog. Ces thaum kuv yuav nqis neeb ces kuv hais no na, kuv yuav nqis neeb ces kuv hais tias, sib yig yuav nqis los thij, hais rau yaj ceeb mus yuav ob peb hwj pij xij, sib yig yuav nqis los peeb, hais rau yaj ceeb mus yuav ob peb hwj nab xeeb no ces kuv nqis kiag los ces lawv yuav los ces peb tau hauv pej xij thiab, hauv nab xeeb thiab no. Ua li mas. Tab sis kuv tsis paub los es ua neeb es lawv pheej ua neeb ua khawv koob ces ib pliag theeb tau theeb leej vas tau vas leej no es yog hais li cas na, koj paub na koj sim qhia tus txawj ua khawv koob na, es qhov ntawd yog hais li cas na, es kuv thiaj paub mus qhia ua neeb ntua dab hauv na. Es kuv mus kawm ntawm kuv tus xib hwb mas nws hais no nws tias, txheeb tso txheeb leej vas tso vas leej no mas nws tias plhaw sab tid plhaw sab tid tes taw plaws. Nws hais li ntawd os, kuv tus xib hwb hais li ntawd os. Txheeb tso txheeb leej vas tso vas leej no es yog hais lus Hmoob ces plhaw sab tid plhaw sab tod tshwm plaws no xwb. Yog. Puas yog na? Yog. Tsis tau hnov dua li os. Yog li ntawd ces koj tsis pom lawv cov poob dej los? A pw choj yeeb, a pw choj yeeb no ces cev loo tus xyoob rau nws tuav nkaus tau tib tub tawm plaws ne. A choj yeeb, a choj yeeb li. Yog lawm, yog lawm. Yog ntawd ces qhov khawv koob lawv hu hais tias Theeb cam theeb leej, vam cam vam leej no ces lwm Suav yom. Yog mas. Yog lwm Hmoob no ces hais tias plhaw tid plhaw nrad tshwm plaws los no. Puas yog tiag mas? Yog ntag. Mas yog ua mas ua kom tau noj mas thiaj ua lauj, ua tsis tau noj ces ib sim ces lawv xuas phom twb tom qhov tsev tuaj ces peb ntxeev ho. Tau xwb thov txhawj. Theeb cam theeb leej, vam cam vam leej. Plhaw tid plhaw nrad tawm plaws los ob peb ncho ob peb ncho no xwb yom. Yog tib no ces ua no na, peb mus vas theem no ces peb mus nrhiav ua neeb ncig zos. Ces peb mus thab lawv ua neeb ncig zos ces lawv ua neeb ces peb mam li hais tias tua ob tug npua loj tsawv, ces lawv tua npua ces lawv ceg taub hau npua rau peb ces peb nqa los tsaws noj ces ci noj daj xwb mog. Yog, kuv xav noj thiab tiag. Yog li ko ces peb txawm mus ua yog. Zoo no na. Tsam muaj ib co niag neeg txawv txawv tuaj nram nrad tuaj. Cov ntawd leej twg na? Yog. Ua cas tseem zoo nraug dua peb xwb. Yog. Lawv ntsia peb a, ces lawv los tom no a. Lawv los, ces lawv los. Peb aib ntawd, peb aib ntawd. Es nej cov niag ntsej muag txawv txawv ntawm nej, nej tuaj qhov twg tuaj no? Cas tsis tau pom nej dua, cas tib co niag kaum niag tsaus tsaus li poj dab poj ntxoog xwb no. Peb ces nyob nram zos nram qab zog nrad ntag ho. Peb tsis tau pom nej dua mas. Nej tuaj mus ua dab tsi na? Yog. Peb hais kom neb peb lwm ko nrog peb rub peb lub tsheb no. Yog. Nej lub tsheb ua li cas no? Peb lub tsheb ces tuaj nram qab tsag rau nrad no, poob los kwj ha no. Yog hom tsheb zoo li lub no los? Tsheb ob lub log, tsheb tsawg lub log puas yog ham lub no? Peb lub tsheb loj plaub lub log ho, ho plaub lub log no ho. Peb lub tsheb plaub lub ko log muab muab zog tsav no. No. Es leej twg tus tsav cas ho ya nram qab ha lawm a? Npawg Tim Koj a. Koj tsav los. Npawg, koj tsav cas tsis tsav ua ya nram kwj ha ntsis ces koj ob tug kaw hniav tab meeg ko dam li kuv tus npawg no ob tug nkaj saib saib mas, ob tug hauv li. Es nej yuav kom peb mus nrog nej pab rub no es mus thaum twg na? Tam sim no ntag. Tam sim no, tam sim no peb mus ces mus tub li ntag los. Nej kom peb mus mas tsis yog pab dab dawb na, rub tsheb mas hnav hnav tus tawm hws tseem tau khawb av thiab na. Thov pab lawm, nej muaj dab tsi nej hu txog peb mam pab mas los. Yog, ua li ntawd kiag, ua li ntawd los. Hnub mas yog peb muaj dab tsi peb hais cov hluas peb pab peb na. Nej pab peb thiab. Nej nco ntsoov os, lwm hnub peb hais nej, nej pab peb os. Peb cov no mas nco ntsoov os. Ua li ntawd li mas, mus kuj mus los yog npawg Tub yom. Mus mus. Zoo zoo zoo. Tej zaum twb xyoob lawm tej zaum yuav tau thiab. ntxhab no pog hau ntag. Koj tsis saib xwb mas yawg hlob qaib. Zoo li no es dua hauv ho tsis tsuj puag hauv pas dej, ha tseem nyob nraud. Yog mas nws ho tsis tsuj puag hauv pas dej os. Yog li ces lub tsheb ntoo tag li los. Peb nws tsuj laib os, nej tsuj, nej ncaj hais kom peb tuaj tsuj, nyob puag hauv tiag lauj. Tsuj laib kawg, muab khi ua khi ne. Lub tsheb ua luaj no, tuaj nws no es nws khov. Ob tog, ob tog laib. Ob tog. Nej tsav qhov twg, nej tsav pem los puas yog? Yog, tsav pem los. Peb tsav kiag pem los kiag ces tus npawg no tsis ua saib ces tso ntua qhov no nrad ces cia pog pem nyuj vaj teem os. Ncaj no hau ntag los. Nej tsis muaj qhov muag pom. Qhov muag muaj ntsia ntsoov ntag ho. Ntsia ntsoov ya ntag. Twb yog muaj qhov muag pom cia li tsis tso cov ntoo no cia li tso ncaj qha qhov no nrad. Nej lub tsheb no tsheb dab tsi? Tsheb dab tsi? Peb lub tsheb no ces twb yog cov tsheb plaub log no ho yog. Cas yuam tom koj ab teg thiab cas koj yuav khawb heev lawm na. Koj ces, cov ntag, nej cav ya pem tuaj los cas na? Nqis hav pem los ces, xyov cas ua no ua no los ces ntsia ntsoov no nrad li ntag. Nej cov ko mas nej cov ruam tsis muaj tes muaj taw txhav tsheb, ces lub tsheb nws mus nej cia li zaum xab npais no sav, tom tej tus puag hauv lawm. Lam mus yog thaum ntawd, thaum ntawd ua no los yeej tsis mus li ho. Yog tseem muaj txoj sia los qhia li. Yog li ces muab hlua, muab hlua, sib txuas, sib txuas hab li. Seb dej poob deb ces hauv lawm. Tsuas, nej nyob hauv tos kuv, kuv khi tsheb puag hauv. Koj tsuas kiag rau koj mam mus khi los. Koj khi tau no ces koj hu na. Peb nyob pem no tsuj no yog. Tsuas, qhov no kiag no. Yog tsuj no twg tsheb rov qab xauj luav pog nram kwj ha. Tsis yog khi li ko, ua li no thiaj li. Mas yog khi luag dhau ho. Khi li no thiaj li yog. Ua li no. Ua li no. No mas lawv hu tias หัวล้านชนกัน no. Ua li no. Koj nqaib sib tsoo no yog. Cov pas nas kawg thiab yog. Tus qhia ua ntawd no. Peb yuav mus kawm ua qaib ua ntawd, nyob tos koj, koj tuav, yog koj, kuv tub mus os. Nej cav no, tub pog hauv los. Phas Tham Mib, koj tuav na koj hab. Dab lawm pog nram ub, muab lawm pog nram ub. Txhob mus khi kiag lub tsheb. Cab tiag, cab tiag. Tau hlua los, tau hlua los. Koj los tuaj tom no mas peb thiaj li muaj zog mas. Txhob tsaum tas lawm. Tuaj sab no, Tham Mib, koj tuaj sab no. Tsam mus deb luaj. Tsis yog, tsis yog. Peb sib siv zog li. Kuv twb pom lawv cov Hmoob nyob puag pem qaum teb, cov tsheb uas poob qab ke lawv twb rub tau thiab. Peb rub kom tau kiag. Siv zog. Los zoo. Tawm yog. Ib zaug ntxiv. Nej tsheb nej tau mus noj, nej tsis pab leej caij thiab. Leej caij thiab no. Nej yuav ko tsheb zoo li no xwb tseem kom peb tuaj rub los. Ua lub no, ua los tau tas tas a. Niag kho txog ntawm ko mas li ua xya lab tawm kij. Yog piam tas na. Kho txog xya lab tawm kij mas thiaj tau coj caij tas zoo qub. Ua no na, pab tau nej ces ua mus, es nej mam coj mus kho. Ua pab npaum no xwb na. Nej nco ntsoov nej lus, thaum twg peb muaj ces peb hu nej pab peb no. Nws yog muaj tsi no hais thiab. Peb mus. Mus, mus. Nej mam li kho, nej mam li los nej. Mam li los lawm qab. Qhov no tawg tas npawg. Plaws qhov no koj nplem los. Nrog qhov kuv nplem kiag tes no tes. Cov nws lem lem no yog, nws khiav qhov no na, twm thiab ya nrog qees rau puag hauv mas. Twb yog qhov rooj tsis tau piam tiam sis mas peb lub tsheb no na piam tag na. Peb coj mus kho na peb sib pab nyiaj kho lawm. Yog koj peb ib leeg caij ib teg mas thaum kho mas nws tus tawm nyiaj kho kom sib npaug nkaus yog. Lub koj ua no thiab, es daim npog no thiab, kho koj los thiab, kho txhua yam txhua tsav. Lub rooj zaum no dhia tshee thiab na. Muab cov luag daim tso. Ua cas koj tsis ua zoo saib los? Kuv yog teev ntog, ntuj yog nyag tu kiag ces luag ces kuv nyob nplem xwb deb tshaj, los tawg tas. Txhob mus kho. Koj tsis ua cas ces koj lem lub koj vab no mas. Mas lem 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 lem. Lem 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 nrau. Lem, ua kom zoo txhob tsis nrau piam piam. Maiv Tham Mib, tas qhov koj, peb pheej tsis tau tuaj tuav zog koj li es ntu no koj puas noj qab nyob zoo thiab puas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi na? Kuv ntxhov kawg thiab ua pw mas npau suav phem kawg. Los, npau suav pom dab tas li thiab los? Npau suav phem, npau suav tias lawv kom mus yuav lawv lub tsheb los ua li ntawd tas tsis yuav ua cas na. Yog mas npau suav phem cuag. Npawg Tooj txawj ua neeb. Npawg Tooj ua neeb kho zoo tshaj os. Yog, npawg Tham Mib, yog koj npau suav phem phem a, Ces hmo no mus, koj mus yuav ob tug npua rog rog loj, ces kuv mam tuaj ua neeb kho koj lub vaj lub tsev, sau vij sau siv, kom txhob muaj vij sub vij si, koj thiaj tsis ua npau suav phem, nej thiaj tau zoo nyob. Yog, yog lawm, yog lawm. Mas ua li no na, ces kuv mus tau kuv mus yuav ob tug npua, koj tuaj ua neeb os. Ua li kiag. Yog lawm, yuav tsum ua li ntawd. Kuv hais koj, yog ua npau suav phem na, yus tsis ua neeb kho vaj kho tsev los, me ntsis mas yus tsev neeg muaj mob no los. Koj mus na, mas koj yuav tsum tau mus npaj twj neeb npaj ub npaj no, npaj ntsuas neeb tib si, npaj tswb neeb npaj kuam tib si, teeb thaj tos tib si los, mas npawg Tooj tuaj txog ntua npawg Tooj dhia kiag xwb no. Ces ntsuas neeb no kuv twb tsis muaj ne, yuav ua cas? Ntawm koj tsis muaj los tsis ua cas mas, koj mus npaj kom tau xyab ntawv thiab, yuav kom tau ob tug npua, npua loj cawv mas kuv ua neeb mas kuv thiaj li kho tau zoo na. Yog lawm, yog tias npua loj mas ua neeb kho mas zoo sai tshaj. Koom plig los zoo os. Yog ntawd ua no na, kuv npaj neeb thiab nrhiav npua lawm ko, tag kis rau npawg Tooj tuaj ua. Sib ntsib lawm, sib ntsib dua. Kav tsij npaj kom tau tau ob tug npua. Peb ces tau npua noj thiab. Koj tus qhia nqaij npua rog kis tau neb los. Tag kis kuv mam yog tus tuav koj txob kiag. Tau nqaij npua noj li os peb. Tag kis neb nco ntsoov na. Peb mus kom nrad tawv pem Tham Mib mus neeb kho Tham Mib lawv ces peb txhob noj tshais hos, peb thiaj noj tau nqaij ntau thiab, yog tau ob lub taub hau npua thiab. Peb los txog peb mam muab ib lub ci, ib lub nyoj ua. Noj nqaij kiag li os peb. Hnub no tuaj nas ua cov no yog ntxeev ntxhw no, cov no yog quav ntxhw no na. Tuaj ua ntxeev ntxhw. Cov ntxhw no laus zog lawm. No, yog Tsab Miv, yog tus tua ntxhw na. Ua muaj ntsaum kawg thiab. Saib kuv tua qhov tid os, no tam sim no koj tua rau qhov twg ces koj tias qhov ntawd yog qhov kuv tua. Khawb kom tej lub niag loj kheej tsawv ntag. Ua neeg ntxhw. Coj kom nyuag dhau plaws pem thiaj pom. Tej lub tej lub loj. Rab ko yog phom dab tsi? Rab no yog phom Enso. Enso. Rab no yog phom Enso. Rab no yog phom dab tsi rab no? Li koom no mas txhob hais tua rau ib yam dab tsi li. Pom Tswv Yim tua ncaj kawg yog. Tswv Yim mas nws hais